Ni mewn nawr, ni'n fyw. Just gwasgu. So, dwi'n cymryd fod Mr Richards yn yw Death Watcher Junior, ie. Yep. Okay. Pa fi'n di? O, un fi na. 3 erbyn 3 nawr, ni'n gallu dechrau. Wel, 2-0 down Morg. Oh. 3-0. Right, fi'n credu mae'n bach yn harsh achos am y munud cyntaf oedd 2 yn erbyn 3. So, be ni'n mynd i dweud am hynny? Arall ar ôl. Gad ni cael 2 gol? Cymryd 2 o'n sgôr, right, ie, okay. Eventually sgorio 2 gol. Okay. Ti eisiau helpu ni mas? Ie. Na, Phantom. Stop. Yay! Phantom, please. Phantom. Alright, come on. Mae Phantom yn crag. Mae'n 5 yn erbyn 1 a mae Phantom dal ennill. Wow. Good, good. Dim mercy. Na, dim yn gofod. So, wyt ti dal eisiau dau gol yna? A fi'n credu mae'r game cyntaf wastad yn bach o twymo fyny. Ie. Ie, so... Da iawn, Mr Richardson. Fantastic. Diolch fawr. Yeah, good. Net ar agor. Oh, bad man. Jay. Mae'n cystadleuaeth. Just the lady sgorio yn erbyn Phantom. Well, right. Quad commit. Ah, save. What a save. No! Alright. Mae hyn o'r game yma, ni'n cynnig sgorio yn erbyn Phantom. Go on. Dwi'n i bymp o Phantom. Go on. Mae'n dal yn ôl. O, dwi'n methu gweld y chat quite clear oherwydd bod ar Console. Ie. Ie, ond dylai fod yn cael ei neges, right? Ni yn trio sgorio yn erbyn un ni. Mae'n eitha good. Fi a ti yn ceisio sgorio yn erbyn e. O, Morg. Ti'n trio sgorio yn erbyn di? Na? Hwna'n rhywun arall. Ah. Oh, Fi, Fi- Mr Richardson. fiw. Ow. So oedd y retro bite wedi ennill yn y diwedd y tournament yna. Good os ydych chi'n gwylio. Wedyn nhw'n well na, beth yw e, cross keys? Yeah. Wedyn nhw'n really good. Yeah, Yeah, no amazing. ond yn wych. Oedd y Crusaders, Cardiff Crusaders yn y final hefyd. Ah. So, maen nhw'n like, insane te. Really gyn i'r gael, like, really anodd. Yeah. Ti'n trio helpu ti, like. So mae hwnna'n dangos mae Phantom Slayer yn chwaraeo'r cryf iawn. Mae 5 peth yma ti'n methu sgorio yn erbyn e. Wel dyna ni. Mae pawb yn y tîm coach. Falle bydd e'n cael symud o'r subs bench i'r tîm cyntaf, fi'n credu, falle.
Wel, dyma, na, Mae ti'n ymarfer... chwarae yn erbyn ni yn trio helpu ti. Ie, ydych chi'n mynd i fel? Byddai'n diddorol i gweld sut chi'n chwarae gyda fe yn erbyn blwyddyn 11. GG's, boys. Fi ddim eisiau siarad hawdd y echo ond down bechgyn. Gwych, okay. Good. So, ydyn ni gyda... Morgan, Yeah, ti'n ffredio hwn? ydyn. A be? Ar y gemau fideo. O, nid yn chwarae. Nid yn chwarae na. Just a Ah, gemau fideo. Yeah. So, os ni'n cael blwyddyn 11 nawr. So... Yeah. Nawn ni just parhau i fod yn y chat yma i siarad gyda chi a bod ar y webcam hefyd. A bydd... yeah, it's been handy i sgyrsio. Helo. Right, chi'n barod i gwynebu chweched a Phantom Slayer? Jay? Yep. Cool. Right, so os ni'n... Bydd rhaid i ni symud i spectate felly. Mae jyst nhw chweched ac Phantom. Yep. Pac yn mynd i trwy'n Ie, fi'n ifanc. Epic. Wel, fi ddim yn credu mae gen fi echo yn mwy. Good. O, diolch byth. Reid yn byw yn arall. Wel, when ti gael clywed fi... Little Penguin o fy hoff person. Little Penguin. Little pug Ydych chi'n barod? Ie? Ni'n bôn Ni'n barod. gallu clywed y tipyn bach. Right. Ie. Morgan, beth yw'n URL ar gyfer Twitch? Ti'n diolch. Gemau Ha? fideo. Sorry? Beth yw'n URL ar gyfer Twitch gemau fideo? Na, mae ddim yn Twitch, mae'n YouTube. Ah, oce. Dyna pam Achos mae rhaid bod yn 16 plus i... Yeah, i bod ar Twitch a oedd e just yn gwell gyda'r clwb yma i just bod ar YouTube. Dim problem. Ond bydd yn chwarae'r unig. Ie, fi ddim yn gwybod pam, fi'n credu mae rhaid i fi mynd nôl i restream a neud link gyda'r Twitter i neud y Periscope yna eto. Achos fi ddim yn siŵr os mae hwnna di dod lan tro yma. Fi ddim yn credu bod e. Pa tîm sy'n chwain nesaf? Ryan. Wel, pwy bynnag sy'n barod, really. Triple commit stop. Ydyn. Right, un ti. Mynd allan gyda fe hwn. Un fi. O, fig. Ydy ti'n trwy gallu chwarae? Helo. Ie, ti'n gallu chwarae'r enillwyr. So, na i rannu'r link gyda pawb yn y Discord. Okay. Carolandius. Oh, bump. Josh, mae Corden yn chwarae. Get. Beth so mae Corden yn chwarae gyda doi? Sorry? Mae popeth Beth yw'r cod? Na, just yr un peth, yn chwarae. yn chwarae. Alright. Ie, fi angen mwy o... Fi'n oer. Bwra. Dwi'n cael. Ie. Ie, mae'n llawn. So di fi'n aros until. Ie, so fe'n amser to, anyway. Ie. Cos ma' Y fi dou ys rhaid munud mewn cyn i yn gyd. barod. Right. Okay. Go on, open it. Yes. Da iawn, Phantom Slayer. Gol... Thank you. Yay. Fi... Wel, fi'n nervous. Fi ddim yn gwybod beth i gwneud. Ie, wel digon o siarad gyda'i gilydd, achos ie, o un peth ni wedi dysgu o'r Ma' gen i. tournament yna
mae rhaid i chi gyd bod yn trafod a... Chos maen nhw'n neud moves a popeth fel croes i Un fi, un fi. Beddau. Come in. Oh, no, yeah, no. Off. Mae gen i. Alright, Andy. Okay. Mae hwnna'n mynd i bw crossbow, ti angen, rwy'n angen mynd am hwnna. Get Yn it. lwcus. Okay. Hwnna'n iawn. Yeah. Anybody else? Yn lwcus hwnna beth dim. Everybody in the on a go. Pwy sy'n gwrando yw'r best advert mewn y byd? Okay. Arsenal, Phantom. O'r yn blin. Josh, pam ti o'n i mewn i gêm? Achos. Magdalen. Dwi'n canol. Pam? Aros. Mae hwnna'n mynd i cael hwnna'n gyntaf. Mango. Na i ti. O, yn lwcus. Un ti eto, un ti eto. Dwi'n cael ei bwys. Hey. O, na. O, yn blin. Un fi. O, trwy pinch o fe gyda ti. Hwn gath. O, yn blin. Josh, pam ti di fod i mewn i gêm? Hey, Josh, I think, is ti eisiau neidio off yn un nes bod yn tro ti Soccer fi, dechrau? Ie, O, fi'n mynd i. yn blin. Hwnna'n ffog fi, yn blin. Fi'n trio mynd nôl, ond bo... Hwnna'n ffog fi. Hi, fine. Just rhoi bach o like heads up cyn i ti fully commit o. Dwi'n mynd i ddweud. Just leave go, okay. Yeah. Hwnna'n bod y post. Alright. T-Day, just... Copy the door. Yeah, un fi. Phantom man. Canals, Phantom, Phantom. O, na. Yn blin. Just aros lan fyna, siarad. Bottom down. Andy, gath. Eto. Kenzie. Gath, unwaith eto, rwy'n mynd cael. No. Kens. Ooh, 25 eiliad. Please, please, please. Bwrw fe ymlaen at amser ychwanegol. Alright, Colonel Phantom. Hello, Catherine. Sorry. Mae gen i? Hello. O, okay. Mr James, beth yw'r filter na ti'n defnyddio? Mae hwnna'n funky. Be, sorry? Rwy'n yn net. Mae'n edrych fel, mae filter ar eich fideo ti. Please, please, gadw hwnna mewn mewn, please. A mae'n edrych fel mae'n creu. Dwi'n gwybod os mae'n creu. Dad, diolch am sgorio hwnna i fi. Dad, diolch dad. Father and son O, wait a sec, na, goals. falle just thing fi yw e. Father and son O, goals. mae'n ffain nawr. Mae'n sorto fi hynny. Un fi. Mae loads o Nice, Kens. O, amser ychwanegol. Dwi'n canol. O, dwi'n aros yn net. Cameron. I'll look a bit. Yeah? Rwy'n angen mynd lan. Harfyn ti. No. O. Mae'n iawn hwnna yn yma. Nice. Iawn, mae'n iawn. Game a hanner. That's the Xbox One, not the Nintendo one. Go on, Kens. I don't know where the Nintendo one O, is. na. Beth ti'n neud? Ti'n driblo? Go Charlie, Am I getting? Celan. Yeah, easy. O, na. Nice. Na, maen nhw'n mynd i... Bwyd hwnna. Am I getting? Yeah. On a canol. Oh, sorry. Aros. O, na.
I fi? O, Ie, dwi'n gael. cer half. Dwi'n cael. Oh, Josh. I fi? Ie. Oh, Nice. Angen boost. O, na. Un fi. bumper back. Center. No. I got him. Yeah. Panel. Un ti half. O, fi. Go Dwi get. yn net. O, dwi'n mynd mas yma. Rhywun. Dwi'n gael. Un ti at y phantom. Dwi'n gael. Na, fi ddim cael y boost. Oh no. Noah. Hwna fi. Un ti half, un ti. Dwi yn net. Just cer gyda. One more. Nice, Noah. Na! O, Na! Nice, no. O na, mae'r pill yn rigged. Mae'r game hyn yn rigged. Reset. O, Na, fine, joke. da. Down. Oh, Dim down. dda ddo, chwaith tig. Stupid bounce on him. Just for GG's fun. for this. Oh, dwi'n gael. Da. And you get a call rematch. Wel, os chi'n aros o gwmpas, falle bydd Y tîm fi cyfle i gallu chi gael chwarae gêm nawr. arall. Ydy tîm ni'n gallu Ie. chwarae? Oh, neidio he's mewn. so agos hefyd. Oh. Mae syniad i chi, chweched a Phantom Slayer, os chi'n mynd a chwarae yn yr un tîm... Mae gyda dal yn chi- llawn. Right, bydd nhw'n neidio mas nawr, so paid phoeni. Beth oedd ti'n dweud gyda fi achos? Ie, os ti'n gallu ymarfer, a wedyn nawn ni roi galw ti i ddod nôl ar diwedd. Okay. Iawn. Cool. Right, so Ie. os ni'n gallu cael blwyddyn 11 yn erbyn tîm Josh nawr, fyd, chi sy'n barod nesa? Ydyn. Right, go on de. Ugain eiliad. Alright, Neidio mewn gyflym. ni'n trio. Fi'n rhoi Ian a Jack mas o party gynta, so fi gallu mynd mewn. Okay, gyflym mewn. Ebi fi'n neud yma mewn. Fi'n mewn. Okay. Just angen aros am Ian a Jack. Beth ydy'r cod? Yn chwarae. Fi'n meddwl bydd ni angen un mwy person i hopio mas. I all. Okay, dwi'n ymuno mewn na. Okay. Ie, ni angen un mwy person i hopio mas, so mae Ian gallu joino. So, pwy... Ie, pwy sydd ddim fod yma then, sydd yma? Fi'n credu Meddwl mae'n oedd Mr newid James gadael. wedi... O, nhw wedi gadael Ie, nawr. meddwl Mr James wedi hopio mas. Ydy e? O, okay. Cool. Ond y problem wedyn yw... Sorry, yeah, fi di hopio mas. O, ma' hwnna'n ffain. Achos ti yn y Discord anyway, just dim problem nawr. Yeah, Okay, cool. Felly, ie, os chi eisiau neidio mewn i un o'r doi tîm te. Ni dal aros am Ian. Ble mae ie? Mae ddim yn gadael fi joino. No? Gwasti eto. Dal ddim yn gadael fi. Ti di roi Efallai ti wedi ysgrifennu e mewn anghywir, so... Os mae'r tîm yn gadael a wedyn mae e'n ymuno ar lobby, yn gallu fi ymuno fel gyda gilydd. Okay. Ti offi'r clan fi. Thanks. Yna dim un fi. Ni fi. Mae Un fi neu un above hwnna. Pigs. Yeah. Mae un fi'n coffew. Nice. Right, wyt ti nôl mewn nawr? Dwi'n Meddwl mae'n type o mewn... Na, mae ddim yn gadael fi mynd mewn. Mae'n yn y chwarae, yn y chwarae.
Bydd fi'n typo fe, ie, so mae gwybod sut i ysgrifennu. Okay. Gyda dim capital E. Yeah. Cool. Falle mae jyst yn, like, tiny misspell o un ysl. Yeah, mae fe ar y chat hefyd. Os mae ddim yn siŵr. So, wrth i ni aros, Mackenzie, Noah ac Ethan, beth yw eich... beth chi'n meddwl o'r tournament dydd Sadwrn? Oedd e'n profiad da. Yeah. Yeah? Ie. Ie. Roedd yn hwyl. Ni'n gallu gweld y safon nawr, ni'n gorfod yn Eliat. Yeah. Nes ti gael cyfle i gwylio rai o'r gemau ar ôl? Wnaethoch chi cael eich cicio gorffen thing? O'ch chi'n... Pa safle yw ti wedi dod? Ni wedi mynd lan i round 2, wedyn ni wedi colli mewn y loser brackets. Yeah. O'ch chi... Wnaethoch chi curo Owls 2, sef coleg gwyr. Ie, anna nawr. Mae ie, man. Gwych, oce. So chi gallu dechrau nawr. Okay, ti'n... Fi ar pobl ifanc. So, ie. Cool. Mae car fi'n edrych yn neis. Right. Lle mae'n werth i rhywun arall ymuno gyda tîm Josh jyst i wneud yn fwy o game? Ie. Ie? Ie. Okay. Mae gan ni bot nawr. Oes e? O, dim ots, mae Cougar yn da. Mae Cougar yn da bot. So, ydy e'n automatic yn rhoi bot e? Mae... Ie, achos mae'n pedwar fi pedwar. Os ti'n gwasgu no bots mewn y settings, bydd e'n just cadw... Alright, so ar gyfer y tro nesa, Mr Richardson, nawn ni gwasgu no bot. So, achos ambell i waith, mae'n defnyddiol o ran safon i wneud fel 4-3, fel bach o handicap. A mae nhw bron wedi sgorio e. O, mae Cougar wedi methu lam. So, nawn ni cofio hwnna tro nesa. Ie, os ti'n just gadw fel mae, o bydd e'n... A meddwl mae'r un setting o reoli'r difficulty to the actual bot. Okay. Fi cadw lagi o. Gen ti canol? Dwi'n good sit though. Just ddim fynd yn eich. Dwi'n dod fynd o. Ryan boost. Get in. Vi, get. Dwi ddim cael boost. Oh. Just mynd defense. Oh, anlygus. Noah, hoffi bod yn goal-geidwad a just... Yep. Fel sweeper bach yn y cefn. Na. Na, fyna'n mynd mewn. Gweithio. Na! Okay. Mess. Yeah. Fi'n aros nôl. So ie, fi'n credu dyna byddwn ni'n neud o hyn ymlaen bechgyn yw ar wahân i blwyddyn 11 a chweched nawn ni roi un creuwr ychwanegol i y tîm arall achos dim pwynt i chi bod yn curo pawb yn hawdd a ddim cael eich profi achos ymarfer yw Oh, come on. Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd ar y sgwyn fi, ond mae'n digwydd. Dwi'n stabio fe when wedi mynd mewn. Fi fi'n mynd yma.
Oh, Nice. score that! Van score and Sprouty Gafis. Okay. Van all across well. Nah, just fluke over. Yeah. Make. If you just really got pedal whiffs. Haha. Oh. Oh god. What the? Oh. Have you got my car on now now? Na. O, da iawn, Welsh Assassin. Nice, Ian. Da iawn, Ian. Mae wedi cael yna eto. Fi a Ian wedi bod practice o aerials ni. Aerial Apparently fi 1v1, ddim yn gallu yeah? hit o shot. Na. Oh. Fi jyst wedi gael hit mewn mid-aerial Now to by do lag V. spike. Now By to V? do V. Yeah. Fi'n mor confused, sut mae hwn yn pedwar fi pedwar? Sorry? My bot. Sut mae hwn yn pedwar fi Mae'n pedwar? a bot mewn Achos e. mae bot, ti angen yn y settings gwasgu no bots, a wedyn mae fe'n... Ie, mae'n gwell achos mae'n gallu profi Neb angen rhoi bach o gweld challenge that i fi ddim blwyddyn yn 11 a gwneud that. chweched. So, ie, dyna beth ni'n neud o hyn ymlaen yw, mae blwyddyn 11 a chweched wastad gyda 3, a wedyn mae pawb sydd yn wynebu nhw yn gallu Ie, cael lle chi'n un mynd chwaraewr ymlaen os chi ychwanegol. eisiau. Okay. Achos fi cael lag pan fi'n mynd ymlaen. Wyt ti di Ie, roi... sorry Morgan, pob tro ti'n siarad, mae rhywun yn siarad dros ti, fi ddim yn clywed ti. Okay. Joshua fel arfer. Ond ma'... Ie. Yeah, so, yeah, ni'n mynd i cael o hyn ymlaen. Blwyddyn 11 a chweched, gyda 3 a 3. Phantom Slayer, pan mae fe ar tîm yna. A wedyn pawb arall yn gallu cael 4 chwaraewr, just i gallu cael fwy o gystadleuaeth i'r gemau. Dim probs. A mae hwnna'n cynnwys ni, achos ni angen mwy o chwaraewyr. Oh. Cool. So, nawr brofi gyda'r peth webcam na, Mr Richardson. Wyt ti... O, ti'n turn it off? Wel, nes i, y peth yw, oedd e wedi mynd yn ddi, so o'n i'n meddwl taw... No, fi a Mr James yn just di troi camera i ni off am y tro. ma' nhw'n fine then. Oh, ma' nhw'n fine. So, oedd e ddim yn edrych just fel spot, thing, D. Mae'n edrych fel Dim probs. thing. Na, mae'n fine, just i fi gwybod... Achos gallai gwasgu y thing, y llygaid yna i just... Pryd chi eisiau dod ar. Egi down am hwnna Ie, wedyn. Ie, na, just i ma' nhw'n bloco fi yn ole. Dim ots. Mae just yn game. Fi am wedi hit o hwnna i'r gol ar y sgrin. Fi a wedyn oedd y pale just wedi teleport you nôl. Fi'n cael y rough game now. Ie, ni wedi colli. Sgifri ID fi. Da iawn tîm. So, nawr, os ni'n gallu cael... Fi'n credu oedd Charlie ddim di chwarae a rhywun arall. Pwy oedd gyda Charlie? Wedi gael ei worst a a Tom. bot. A Tom, okay. Wedi gael ei worst a bot. So, os wyt ti eisiau neidio mas Josh a... Ie, Vivian. Yeah. A Welsh Assassin a Yeet. A os ma... so, yn dweud Charlie a Tom. Wyt ti'n barod Charlie a Tom, ie? Yeah?
Fi a ie yn gallu chwarae gyda Ni ddim un o gyda ffrindiau ni trydydd, pan ni'n Mae'n aros. ffain achos Mr Richardson a Mr James, os ti eisiau ymuno mewn y gêm yma, Ie, yn mynd ban o co. Oh, Yeah, go for it. yeah. A Right. Mr James, ti'n iawn i chwarae y Come gêm on, yma? Charlie. Na i'n mynd spectate. Hang on. Let me just embody that. Can I Okay, text fine, with na i Charlie? chwarae gêm yma then. A ti'n gallu Okay. ymuno yn yr un nesa. Okay, cool. Right. So, yep. Pawb. So bydd e'n fi, Charlie, Mr Richardson a Tom yn erbyn blwyddyn 11. Oh, o'n i'n mynd i wneud y Oh, thing nes- no hynna'n bots mynd yn ni. i- O, yn da. ni gallu mynd mas, Mr Ie, Richardson, ti'n a gallu gael dechrau game arall gyda no bots. No bots. Yeah, Yeah. okay, na gadael. Cool. Hwyliad. Yeah, good. Yeah, fi'n credu... So, play, custom games, Yeah. private match, Oh, wait, private basic match. no, no. 4v4 neu 3v3? So, be Os ni ti'n gallu eisiau... 4v4, a wedyn dim bots, bydd ti'n gallu gwneud unrhyw cymysgedd posib. There we go. Byth dredodd Noah. So, 4v4, no bots. Yeah, Na ni, brilliant. hwyliad. So beth yw cyfinach yn chwarae? Yeah, rhan un. Okay. O, ti'n streamo. Yep. Ni ar Oh! channel Game a Video. Channel YouTube, cofia. Wel, fi'n very smart. Wyt Okay, nid i mi o tebo pawb yn barod. Okay, Mae'r gym nawr yn fyw. brilliant. Okay, so pawb i ymuno mewn gyda'r un cod a tro diwetha. Oh. Pai dweud e fel fi wedi dweud e. Okay, felly... O, mae ni ddim yn gwybod dim Charlie, byd. Tom, Mr Richardson a fi yn erbyn blwyddyn 11. Beth yw'r cod? Yr un peth a tro diwetha. Throwback Stadium. Gan Ti'n- hwnna ti. Ti'n gwybod e? Hey. Ha, mae nhw'n Oh, lago. lovely. Yeah. Ha, mae nhw'n lago. Come on, Cans. Oh, no. Oh no. Happy days, mae nhw'n... Oi, yeah, dim boi. Oh, Ond yn illegal, ti'n mynd cael... O, fi'n gysau y stadiwm yma. Achos fi ddim yn hoffi e fel hockey goals y fel. Pa Mae fe'n... carw ti'n cael? Oh well. I'm Oh. dear. ooh, God, Tom's flying. Scathing. Fi'n adar nawr, fi di evolvo ti'n mynd i adar. Yeah, dod yma. Beth yw y car hwnna? Yeah, dod yma, dod yma, dod yma. Wel, si fel... Fi, roedd hwnna ddim yn ddyn o'n y goals, by the way. Come on, team. Go on. Beth yw ti'n gwisgo? O, Proteus. y anthing hwnna. Ooh. You guys there? Oh, nice. Oh. Keep score. Always. O, ath e dros y top? Mm-hmm. Yeah, bet fi'n mynd God, yeah. Fi'n gysau y lefel yma, y stadiwm, achos so ti'n gallu chwarae ar fel pitches fel hyn ydych chi fel arfer. Yeah.
Na. Come on, guy. Oh man. Mae hwnna'n boenus yn edrych yn ôl ar y replay. O'n i'n y best Ie, name dyna oedd ever, Mr fi'n mynd Richardson. Felly... O, fi'n mynd ceisio. Nes ti ceisio, ie. O'n i'n y best enw ever. Oh, good. Siang yn profile ti nawr. Fel clock a bomb. Oh, he actually got stoked. Well, it's not much time. Oh. Crazy. Yeah. Fi'n chwarae game yn Gymara Oh, Gethin. trio ysgrifennu freebie backs ar y ochr fe. Ond Wait, faint mor hir tan bod mae y chwech yn yn erbyn? Y game nesa. ti'n gwybod Okay. fi newydd torri ankle fi. Ti'n gwybod am hwnna? Mae ankles fi fel lan i shoulders. Edrych ar points now, people. Think about. Heads. Mackenzie. Go. Hannah, which one is see the way? Oh, dyna ni. Go on, get it! Oh, no! Ofnadwy. Come on, ti'n cael hyn. Ie, bydd un o'r comebacks na. Ie, fel pryd oedd yn 1-3-0 a oedd na fel 50 geiliad o. Mm. Get it! O, os o fi Ti angen ei 10 lap am hwnna. Na. Right. Oh. Right, rhywun. Just mynd amdano fe. O, nawr ti angen ei dig. O, na, ti angen ei 20 lap. Where's she stay? Down, Tom. Oh, for God's sake! And I'm 3 gwaith nawr. O, ti wedi commit a crime. Ti'n official terrorist. Na. Get in. Get in. God. Oops. Oh! Oh my Mackenzie. Yeah. Mackenzie off target again. Yes. Get in. Na. No. Just ti stopio hunain fan'na? Fel sabotage, un o chi... Oh. Dwi eisiau go home. Yeah, God. Proteus. Beth yn y bidw'r Fi stadium yma? roi mewn cod ond dim yn gweithio. So, un munud, oedd Fy'n yn car wizard. O, un munud, oedd hwnna just yn fi a Mr Richardson. O na, oedd Ond na, o Tom fi yna. mewn er o fi di gadael it fel. Ond ble oedd Charlie? Yeah, or then 3 and Urban 3. Well, I'm a my average again. O, ie. Wel, oedd Charlie ddim O, gyda fi'n ni. gallu believe o fi di cael... Right, fi'n credu chweched nôl nawr, so nawn ni neidio mas. I'm gonna out of car. Okay. Yn ni yn chwarae ar y map yma. Na, Ju- sorry. just- Mynd nôl. Har dim gwybod sut yn y byd ti wedi chwarae'r map yma. Fi Ie, ddim yn siŵr. paid roi y map yna eto, Mr Richardson. Mae Nid ddim... fi'n oedd dewis e. Oedd e ar hap, oce, digon teg.
O, Fi'n credu, hwnna... beth yw e, Manfield Park yw'r fel y custom un maen nhw'n neud yn gystadleol. Fi'n credu. Yeah, the arena. Barrel. Right. You know, So, os ni'n cael chwech yn ôl. Mr Robert, Yep. Get in off quick. pwy sy'n ti ychwanegu OBS Ninja nôl i fi, os ti'n moyn? Sorry? Pwy sy'n ti ychwanegu OBS Ninja nôl arna i, os ti'n moyn? Oh, okay, cool, yeah. Oh, wow, edrych ar hwnna. Oh, okay. Cool, sut nes ti hwnna? Steam software, face rig. Oh, hwnna'n clas. Os chi ddim yn gwybod ni'n siarad am, os chi'n edrych ar YouTube Gamer fideo, chi'n chi gweld mae cymeriad newydd gyda Mr Richardson a mae'n edrych yn awesome. Right. Felly, chweched nôl nawr? Ie, pwy sy'n chwarae nawr? Ie, chweched Fi a yn erbyn chweched. blwyddyn 11. A Phantom. Ie. Ie, a fan. Yeah. Yep. Fi just yn y cornel. Mae'n eitha impressive sut mae'n pigo fyny i'ch llygaid a'ch eiliau a ceg a popeth. Mae hwnna'n wych. Robert. Os ni'n colli'n erbyn blwyddyn 11, gwen ti angen rhoi ni infinite boost a nhw just ddim cael boost at all. Na. Chi jyst angen gwella i trio bod y gorau. Yeah, Phantom, clywed am y colet, yeah? Rotate. Paid cymryd am pob pil. Got it? Ond fi angen bod fyna am pob pil Ti'n herbyn swnio'n tew. eitha bygythiol fyna, Tom? Just tips. Chi ddim yn mynd i roi wedi i fe neu rhywbeth wyt ti? Mae'n Ie, swnio ond bach... trwy diwethaf fi wedi gwneud hwnna, fi'n sgorio 2 gol, so... Yeah, ond wedi colli. So... Yeah, come on. Gwrandoedd Tom, eiddfedrwydd Tom no. Okay, so os ni'n colli 1-3 tro yma, when mae'n 40 young. Okay, bydd e'n cymryd hwnna. Okay, so... Pawb i... Ydyn ni'n gallu dod mewn i fe nawr, ie? Yeah. Iawn. So yr un code am chwarae. Oh my gosh, mae cymeriad ti nawr yn scary, Mr Richardson. Fi'n offi y profile picture getting. Cool. Gyda'r monobrow. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, pawb yn barod, so pawb i ymuno. Oh, cool. Someone's dad. Ie, fi'n credu cael bach o echo Ti'n mynd yna, Phantom, fi ddim yn siŵr os taw ddim gyda ti clus ffôn a headphones ymlaen. O, fi roi fy hun ar mute eto. Dwi'n mynd i'r gwyth. Okay, cool. Oh, fake. Oh my gosh. Fe hwnna, fel two-back yn ei rhywbeth. Sorry, Noah. Oh, yeah. I know. Ti eisiau rotate? Fi don't know. Be fi'n mynd i wneud, Mr Richardson, Rlan? yw fi'n mynd i ffeindio ffordd o cael mwy o webcam ti mewn, achos nes I cropio fe mwyn... Okay, un munud. Cam Danny. Oh, right. Yay, mae'r penguin wedi sgorio. Dyna ti, ti'n gallu gweld mwy at dy hunain nawr. Penguin. Lil penguin. In Pugman. You're daft. I'r chwyth. I fi? Ti'n gweld e nawr, Mr Richardson? Rwy'n gath. Na, fi dal yn y hen un. I don't know. Mae'r stream yn really araf. Ydy e? O, i gymaru, ie, mae yna gwahaniaeth rhwng y Dyn nhw lan gyda di half, dwi'n y Ond car. dyle ti gweld e cyn bo hir. Achos ti'n Sean Corn. O'n i ddim yn gwybod na. Good, mae'n dweud chi bach am pwy. I fi? Yn y car, open it. YouTube. Yes, my dad fi wedi sgorio. Down. Father and son game. Ar YouTube o gwbl. No? Okay. When a random homeless guy ni wedi ffeindio ar stryd. Oh, right. Mae'n gweld nawr o ochr yma. There we go. Mae wedi diwedd Dari. Great. O, Ymddeiriadau, dyna fy mab.
Da, ma'n ffain. Oh, Achos mae no. dy ti'r Autobot thing na, dim ond clywed, ond ni jyst yn gweld llun o Sean Corn. Newydd redeg allan. Oh my gosh, beth yw hwnna? Oh, Velociraptor. Oh, Canol. Mae be wyt ti'n dweud oedd y rig? Beth oedd y link? Face rig. First rig, yeah? Yeah, I'm in that. Show Phantom. Yeah. Face rig, sorry, yeah. Nice. Oh no. Evie. Oh no. Canol. Mae'n rili cael Doing a net. ysbryd o'na. Okay. Charge a bit. No. Cool. Does ddim gan fi yn reboost. Alright, so Karen will take her now. Oh, wel, diolch am roi reboost ta. O na... O, gys ti'r just yr un arferol, ie? Y face rig. Mae 12.99. Canol. Just un o fel. Yeah. Ah, cool. Achos mae na un face rig pro upgrade. Fi ddim yn gwybod beth yn union. Oh, sorry. Ond... Really cool. Nes i ddefnyddio yn Sean Conn mwyn cyflwyno gwersi 2007. Sath i Sean Conn. Gwi. Hwna'n gwi. Ymlaen. A mae'n cymryd y stress o gorfod kind of meddwl am pethau. Tiod, o ran weithiau chi'n poeni mae'r cefndir yn edrych yn bler neu ti'n meddwl pethau fel yna. Ti'n gallu just rhoi hwnna ar a mae'n lot fwy diddorol i bawb. Yep. Wow. Just yn mynd trwy'r cymeriadau posib, mae'n cool. On a canal. Yes, nice. Oh, well, yay! Please be bod ni'n ennill tro yma. Chi'n chwarae'n well? Yeah, herwydd y bygythiad ar y dechrau. No, ti'n cael. Yeah. Karen me, Ie, mae Jay yn gwrandod, ie? Mae hwnna'n rhan bwysig, Jay, ti gallu cymryd cyfarwyddiadau a chwarae fel tîm. Sgil bwysig. Okay, dwi Yndi, yn. Dwi'n Okay. O, dros fi. I'm gonna do that. Yeah. Oh, bugger. Sorry, guys. Dylan Dylan, nice. Got him in there. Keras. No, I think. You see your block of there on the... I think Ken? Yeah. Yeah. You got any? Oh, I'm fine. Oh, Nice save, Yeah, nice save. canol. Evie? come in. Okay, Dirk, I'm gonna be. Dyn. O na, Dechrau ymlaen. Dwi'n mynd nôl fi yna. Kenzie? Please. Keras. Unwaith eto. Agos! Pwy sy'n cadw hwnna allan? Yes, nice. Pa gan nhw gael easy shot? Un mwy. Kens? Fi mas. Yes! Ni di ennill, ni'n o'r pobl ifanc. Phantom, ti'n mynd i cael -10 point os ti'n neud hwnna eto ar stream. Mae pawb just yn cringe pam chi'n neud hwnna. Mae'n bwysig Ni'n iawn. pobl Chi'n gallu... ifanc. Na, bod chi'n gallu bod yn eiddfed o ran dweud game dda. Down, Beckin, game da. Na, mae'n dda i gallu... beth yw'r gair? Bod yn hapus. Cael celebration bach. Ie, bach. Right, dwi angen fynd. Right, digon teg. Da iawn pawb. And ni Oedd gael hwnna'n good. chwarae Among Us nawr. Ie, byddwn ni'n swapio i Among Us nawr. Diolch. Yay.
Da iawn pawb, unrhyw un o ddim, fi'n credu oedd pawb wedi cael cyfle, ond bydd pawb yn cael ail gyfle i chwarae Among Us nawr. Fi'n credu oedd y sesiwn yn dda, eitha cystadleuol, nawn ni cadw at be wnaethon ni tro yma, a ie, gobeithio, chi gyd yn gwella, felly, ie, Phantom, os ti'n gallu mutio dy hun jyst yn munud achos mae gwrando ar echo yn rwystredig. Ie, gweld chi mewn munud ar gyfer Among Us os chi eisiau aros, neu os na, na i gweld chi wythnos nesaf, oce? Iawn? Diolch. Pob hwyl, ta-ra. Diolch.